Karbi Anglong Alongpen, Nili Birta Than Bangki, Sami Manahan Sepi, Aprangsi Birta Thepi Arjusina. Nagarik Suraksha Manch Karbi Anglong Ahilpen, Jasimet Kirangkiamai Kipha. Ini Preni Pai Kripho, Arni di Puklabalong, Nagarik Suraksha Manch Ahilpen, Hirangkiamai Kipha Along Alam Thing. Dobokapen Lahorijan National Highway 29, Lapen Dimapur Bypass National Highway 3639. Kiklan kita maputar alang itu mahilpen, Pachini Pon. Tante, bangso lante angkongpe arjupon naman. Itu Nagorik Suraksa Mons, Karbi Anglong Ahilpen, Rada Tengnu, Ajak Alam, Nilitu Kapek Langi Ninghando, Kasi Pinian itu Perangkepan, Ajib Podu, Ajib itu Pantakepa, Lasi Nilitu Pini Nagorik Suraksa Mons Ahilpen, Kaningji Ponji Lahai Alam Ana Bangke, Rat Apan mante rat atum hoisi diletum padak kerangkeng mo bilang itu. Nasi diletum pini kerangke tumapan kepa alam the mante rat atum pan kapacini kantung di alam the bangke lapelo. Jet Doboka to Lahorijan National Highway 29. Lapen Dimapur Bypass National Highway 36 39 ke klaim ke dam ku taksi niletu Ahilpen tekan ke than kapacini ji rarapan ini thang omdo asi niletu nang ke pha asi ke jengsi ke la phelo National Highway 29 itu Bharat Mala Poriyoजना pen kiwan rarapan kapanom National Highway widening 4 lane. Krong pli atuan kapit teji puamen pen kiwang. Asi lasong bong Jorlet Teron in the 29 National Highway packet 6. Packet 6 along ke podun ke rodun Jorlet Teron manjadu along alam ki lapu hello. Je haladak arong asor Jorlet Teron arong asor. Aku pen ke do pon boma hut penta rong ki kim cheng hut penta tuar chekoy not along isi of kachopang reng apu khuri haladak do lapen aku penta ratunsi so ok chu yok bom apu sondo haladak lasi latum community fishery kita activity ta kachesek do pon lasi rong asor pina latum dokhol pensitame pene pota hai hui arona teng pen bangke ke klem tong kontekte derlo lasi ala letu der flui pensitame rong asor kadok ave ching room pen community fishery hoy amen pen pota chikuri dam nang komali pu dak revenue office mate sakul office bangsi latum bor ilo setame hala bangso abun ala letu mane jorlet terona rong asor kachini ponke bapuelo je komande abangku jirsong terang komen akesar amen puding terang alang limensi la soko khurike pota chikuri det usi alang letum chini pon lasi alang letum la soko thak penak chingki je tham pen chunche det api ni letum jasemet pen radakam ke klempi aprang pen klempi bo la so pen si alang letum pen cetong si alang letum nom cetong si singki cetan si pene ketekan akam alam serap nang si niletum malang wa tapi niletum halasut kacerap dum tek akam alam ke lap hello je jorlet terong narong asor kadu kawiara cilangsi laso apota kacilong ji aphan mate aron ateng pen inside pen ahokpet abisar ke long ji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member in Charge Revenue Halang Lipan Panongsi 6 November 2021 Army isi top jirpen Romasol Lu Idam Halasur Lu Idam de pen EM apa Executive Member lake halasur arpu gedoke omorsi tiso lapen isi ningkarong ni melam na pela alang lisi aku non puchota aso arpu ke celong lo
lasi lahelo lasi nili tum pe klang nang ko bangke labelo joint secretary kala pan alang ni tok dulo tok era phi mondo latum kadu kawe adimak long dansi sarvi damlo adimak long lang damlo so phi ke dak report nang pilo je la so report da tekpen dak disana ko si dak pilo setame la so phi iya malom same apatai ke dam same alang li apor ka bia jok lone kam ka chingkhan lone da ko pia pora thelone 2021 pen pinianda la so akam bangke je abisar long le del je ki chok komalone ki chok che komalone sitame la so akang sai pinianda awidet lang asi niletum gi pugang tungi kala pelo je Karbenglo Autonomous Council Revenue in Charge Omor Sing Tiso alangli ko pia ki sumsi la so pot bisar tha konta puai hedet ma avar sai pia hedet ma padak nilitum nagurik suriksa monsta lapen hadak arong sorta kamang ukrongsi dokwa lapen la so putha roma sorsta me haladak press mita ki dulu ke damta lake ilitum kadu era takimilu asin nilitum piniani nang litum hoi pen kachuni griji kang tung ya thelap alam thelap vela majok le la so kam ki klem aja kong bang dusita abisar bang jorle peron aromasor radapan abisar ahopet abisar piserak nang ko lapen along le tame alang le tumhan kaya te alang tum katutok khola long le la hodai nang ko kusi niletum pini feran ke ahin pen kapacity tung lo cardiol anglo autonomous council IEM Omosing Tiso panda pacini nang tung lo lapen kala competent authority of land acquisition kala joint secretary in charge revenue alang lipan tabe nilitum pini lasu are ferem ke hin pen nitum pachinding tu je prap jin pen abisar ban pinang po jorlet teron arong asol rada pak lalu lapen aku lapuson dakak jing ni pekoi pekai ke chokche ko bagil tum pudam de ke tong thekhe puson dola National Highway 29 widening of 4 lane packet 6 Amlukhi abojara long longsing be karitang longsing be pu abang pu ahem ta lakrong clear tuar kroy pon putamasi berandan ke ponti der lo setame isi ning oi me ning du me lang la pelo je hala so long le ahem pia bange lage parlu ponpe pomat haso anam bangke alang itu pi pedel ala so anam bangke pi pedel kasi adima klong kilang nama teng itu kilong la pelo pi pedel lo hala berandasi icor la tangka lasi isi interesting itu manghume me laso along sing be ahem arai pen dampen haladat 200 meter paru ini amitar sose cek Amlukhi Sports Association kudo ta hala bangke dak along amen dun compensation land acquisition a compensation long amen dun go jala tumke la dak long long puri dun lo ko so sila tuwara rai long bang hempi ahem pipe amam pipe si pon pesi hala 200 meter ka hello ko sonsi gi pider lo lasi la hello longsing be along le dak number 84 lapen pata number periodic pata number 36 lapen land area along le kidut 0.0235 lake longsing be kalikan longsing be along le kidut ta normally tu jirpo tu rara tu ahem berenda yang si pondrin lo puta hempi arnivan si dak sakain ko ya gari ke chelat 120 30 angka ke chat ke cheladi kuma bang ku sedak dulu National Highway NHIDCL tu abang puda mini dak tu dom tak duji malah so hemelom arnivan dak 200 speed ke damya gari lo kasi ko ansila tu ke claim asincere lo National Highway tu NSIDCL tu kuan sia sincere lo lapen kala tu kuan sia sincere lo dak nang itu rat mat ada moy dak rat tu lemat ada moy nasi hala amlukya bojar long ke lake hala sports association ke hala dak bang ke parlu ko asoi munli ke than chok se delo
Amlokhi Sports Association na bangsi adak number 84 lapen patan number 36 jadi dia juang lo jadi tham chok kedelo Amlokhi Sports Association bangsi 84 adak number lapen 36 bangsi patan number lapen Longsing Bay alangli bangke dak number 7 lapen patan number jadi patan number 21 lah hello lapen alongle area ke 0.771 labangsi Longsing Bay lo kasi amo bangke niligitan chok sedelo kasi lagan dia chang lasi poson sila tum ko ana sincere lo je to wara rai ke duo bangke four lane puri dum de hala 200 mitara phi bangsi lake puri dum lapen na tum si pachinin tu lo nilitum komane sports association lapen komane bangku I guess lenil tum kanindi di ining hang puson kali setame kopi posit partiality ke klem lo abisar nang tum kadung e pandakelang ni bang pahuman dengan pecintaan dengan people lo. Lasi alam itu ni tahu puri redak ke lasi confident. Te puri redak lo te hal akai lo bang puri ma. Lasi ni itu alam jadi ke bangina ni itu komane against pan bakelang ni lo pusona be mandi pangaci cini tadi ni itu mawe. Lasi don male itu lagi sports association tu tiba stame ni itu pan nang dia eng lo je la so hon mu bang kacit ton do ko pasi ni itu kan ni nang kok. Lasi la so bisar ta ni itu nang ko laso Longsing Bay hang lo prap jinten damten halada measurement anana po laso hem lapen kilong ya tengpen residence so hem anam ke land equation along pang lo ponsi anam pinampo prap jinten pinampo lapen laso putha nilitum ke chingki ke kali lo kala panta nilitum than lo setame kilak chulo nilitum ba puben jorlep telon arong akam lapen laso Longsing Bay alam ta kilak susi asai jongje nang le tu matheng lo dil tu kherang keng lo ki lang ko asai jongje lai lo ini bangke dil tu ki lang na the dapat ke thoma bangke pinian nianda kopi posi silveta arija ne silveta apin ang nama ju bang krong clear to nang krong putta pinian ta kopi posi la su anglom abang gam aside deng confident lo labang nilitum rakhoi naguri sorek suman ahin ten chini itu autonomous council kalau autonomous council kacari pola tuhan lapen kala ahin la ini party pan pen nilitum chini poling tu je la so jongje asai jongje nang le tu matheng lo nilitum kherang keng lo kilang ko asai jongje lai lo ini bangke nilitum kilang na the dapat ke thoma bangke pinian nianda kopi posi silveta arija ne silveta apin ang nama ju bang krong clear to nang krong putta pinian ta kopi posi la su anglom abang gam aside deng confident lo labang nilitum rakhoi naguri sorek suman ahin ten chini itu autonomous council kalau autonomous council kacari pola tuhan lapen kala ahin la ini party pan pen itu chini poling itu je la so katang long along le ladak kumane jung tong kacerai det tong kaci ki kace thang kasik sak dak tong kam cheng pon long le det ma lapen mate kumane kepene department along le ma department lo te kopia department lo kopi ka chetomte si pinian ta asai deng confident lo lapen kali pute free goblen ma te goblen lo te lake ka siksa ki alam sa velo achime goblen account asil la tani le tum chining tum sil beta lo kapal lom along le kopi posi pinian ta dak pangjok koma kam cheng confident ma la subang ni tum chining tum nasi dile tum nagorik suluk samong sai na ki pudam thuji ke lapelo je pabo kaningi pon jorlep terota pinjan teng sai deksedet lapen Longsing Bay apanda abisar pipedet tasila silveta ta pinjan ta kampone det tasi lahai hormu pen lang dam pen dak kiwang jiar ni longle ahem ku kiduan apata gitu do koldar gitu tum amul lu phat la national highway 29 krong phi kapit thejia long dak
kadu kari ke roke fotu anara na pan ingthir etten tatum han tangka maharon nangji las nitum ini nalatum kerang ke hinten nitum alang nitum pan apa ipil kurilo ingthir etten don nai kasi kosos ingthir etten don nai make take kadu eta sini lo right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement Act 2013. Nasi haladak kaning yelo kente right to fair in thir ek nampo transparency khili mili wajan nampo nasi a ek ka bunai 2013 hala so tengsi compensation ke piniarni rada tunta long lumbo nasi nile tum le kaning je gali lagi in thir ek nahi puke nasi kopi posi in thir ek no redato nasi nile tum ki pudai bangke lahai atici cacat nile tum tek tamlo chok chip pi hoi pe hai ason nasi kaduk kawe tame la keci chok chedim dosi tame pi chok pen in thir ek pen tangkam ha apor pen ron nang di pusi nile tum kala pan tame autonomous council pan tame lake nile tum ini laso kerang ke hinten pacining tum apen ke pacining lalu lapen kopi posi la kading nang kop ron pame nang gi kopi posi nile tum kading nang lake ke dam tangar ni langdam lotan te nile tum pheri ni laso akrong li atu war ke man lake pheri ni kosonoma Dimapur bypass National Highway 3639 National Highway 3639 hala solut Michael Tim Mungsi Joint Secretary lapen kalal laki nili gallo kaduk eta chini lo hala dak kupi lo ke chok chini lo tumne thekdam lo nagorik suraksa mon sahin pen rong arar lo damsi chingki dam che than dam si ni tum kahumri dam ke long nam la phelo laso ang long ke ratum ke ave pilo dake anin kaning kan zelo juning walilo hakko hut rong do non ke ave lo ke nang le tum chini ma konna lo ke tu lai thana chini lo budam lo te jeng missing lo tum olam lo chini ne lo nan ke tu hadak nili tum le ke nang gali hadak pang saru sareng sorkari gamura no sa tum si nang apa chini tu lapen aku nang kan thulu lahai along militum amen ki thek long hala tum ta alu nang chipik lang du lahai amen ke ladak amunit atum kali laki konat telo ne ke bang sitami tak poisa tangka ke long yi hut bang ke amen nang du ke usi hala tum are report tang epidum lapen lahai militum ni tum chini ne usi alang letum nang tham lapen laso alang ke militum apan nang ke tham chot kali pom ji penta militum pan nang ki pidum do tak kenal letum pan militum nang piji karan ke tuman rab tam ma chini ja alang letum si nang e pulo lahai ke abi lasi Michael Tim mu bang piniar ni anta nilitum pan nang clear ke ko solo nilitum Michael Tim mu pan nilitum nagorik suraksa mon sin penta isi lo pidam nilitum je la puson nilitum rada pan kacing kia hul nilitum ke long dam lasi nilitum ke chini ate kicok ko anu de kicok cek ko anu de lasi secretary ke hai dangli halada adima klong dam dun pet athen dam likaita akam ke landam adak dun ke do ke dam kaita lasi halada sud apor itu pachimilai ten raten kisina je la pohelo ko mali dan dun mane pini itu mo misunderstanding lu sta dangli lam klar pitha naga cecak batai acik lu hai hedel ko pie posi pini itu kadi Michael Tim pi posi hai hedel nang li si nang li pawa be pinte pi pola hedel nang li han itu aju ji lu le habile nang hangali nang li sai nang li kedam nim si nil tu nang kidun ji tu hadak rat pen hadak rada tum anding atuk dolo anding oi dolo nasi anding ipung dolo lahai tum han nang li lam klar pitha naga cecak batai hisab ni delo kilak sulu nil tum da nasi nil tum lota pilo hai hedel pinenta pi posi hai hedel lapen ala lifan karji Michael Tim Muhammad Joint Secretary kala hala maksud 36 39 atuan kaparlu akala lasi ala lifan itu kini karji ke hala missing amunit hadak kawi den amunit tumpang amen atangkan nang lima kansi kipilo lapen kumban lo nang lifan lasu ang tek identify nang kuli ke lapan ke pimelo latum ke choklo atona rablo akorte muti asu lo ko malang nang kan identify nang kuli nang la ana panje kadu we arona teng penali posa ke ro ke lasi lalu nitum pini Michael Tim Muhammad kadu lasi ako lasodim nilitum nagorik suraksa mons dele
national highway 36 39 atangka keron compensation keron ki chokchi nilitum lekan yang ye dekali nilitum kan ladak someone inu damun itu ladak amen ke জীবন মুন্ডা আমেন জীবন মুন্ডা son of let jojo munda lake ahem ke khotkhoti yo da khotkhoti karbyanglo alang like PIL sikipilo high court Guwahati honorable high court Guwahati PIL sikipilo PIL number 47 2022 si case kipilo nasi ladak case kipi PIL kipilo alam kapek lang kono bangke more than 100 crores kita corruption do kusi alang itu case kipilo alang ke dak kitok pondo tapi nada hitan alang itu tado amen apurial tado penmani officer apurial tado asida kemudian mundol dak tok ando laki mundol laki amu tok ando nasi nilitum nagori suruksha mos dele kan ye galilo 36 39 ke chokche nilitum kelo nasi case na dulu pelotang be piniani Michael Tim laki clear thek di mana radang lu ngang pedal kita clear ta kumat asip ya lo pe pi posil lagi ke du kok dang lahai ada awi pin nilitum ko solo asida dak nilitum na chini bangke lake dalal broker halada kasar leda matum settlement officer tu jok amundol loy jok SK loy halatum si ke claim pon thap lo lagi ko so si ke claim pon thama chini chetek dirpo jirpi ani nge chorali hoyto kopini alang le tumang bom kopini ka chitol do po halatum si kali kala aben thap pon si ada compensation along thap pon gelo poisa pelong lo lapen ladak isi aku interesting tu jitian ini langsung kasarvia hud bangke goblen ini 36 39 kasarvia ke goblen setame api 3G lo bangke sok private land koso si ben kurang dia setame halada ke do bari matu amen dak do halatu mahat pinianta land compensation bang alang le pi thekela setame hala ke thap kan ke atangkam hat apilo lapan nile tu halalang alang itu ban kelang setiap kali kelong bang pun kelong na setame hadak along le itu veka tu makan pi pasi pi pedel laso haruka ile tu kan bang tu dulu asi hadak ke bari 36 39 kapuri ke bari tu apota nomor kadu kawe ke do kelong le tu magala pelo ada khoya killing ake sarmen sarso killing that number 108 laso along le apo sap pinyata long le 36 39 tapi laso putak na kilo kilak kulo ditu laso Michael timu along le kilak tapi bidasing killing 104 that number lai tu pinyata long le tapi location teror lage that number 270 pata number 119 jo laken itu isi examples na peklang lapsi lakusong dong piklah ada kelong kami alang li bangke nang chak kita lapen la land equation aron ke lake guidelines sa long ate kala phanta pilo lake kala phanta guidelines sa long competent authority of land equation kala along guidelines kitu ke la puson helo je long le nang tu land equation long le ke NG ke lake ha revenue office ke best way to padak padak lang tu hala son sila tu pan guidelines pulutang dia latung adak nomor do kado ko pata do koso sila tung deprive lo latung na nasi lake Michael ti mule rar paket ham dia latung chokling buci pe tan itum kelong nam ke lai nasi je potu tapen karbe lo rar panta nil tu ini apa cidi kan tu ma pela jela puson ahal bu kacuk claim ke dam ko ansi ke chok che ma kili lima asinsier ke duma kawi ma kati te lake rat le in chamu nasi non ke wangya ri dula naso 29 along ke dula nasi dak bangtala si dilitu thot ki puthi bangke in thiri apensi ron na po along le do khonda tundu pulute apota ke do tundu pule lahai pansi along le bang kian na po halaki dam tangason 36 39 nason dalala system make lake claim nang dilu lapin ladak make itu sedon dilo kasi nilitum kali non gov of Assam government policy tadu dalala system ke claim ngilu nilitum kali a government masih polisi deng lake nilitum ke kaci kroidum chulo nilitum ke ta guess kali lo kasi dalala system mang ke claim ke dedi pansi
kala pandame Karbianglong Province Council in charge revenue ayam pandame dilitu nang litu mihin kan kapacini lo lapen ke apil asi la soalap kesi kerake na pepa Pinya biar take lapuan si kang tonilo dumit hakme.